Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alan nikah sababan li baqa'i naslil anam. Wassalatu wassalamu ala khairil bashar, Rasulillahi Muhammadin sayyidi waladi Adam, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumis siham. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, sadhâjâ para ulama, para masyayikh, para kiyai, para asatid, langkong utamana salèrana sè molja Fadilatil Mukarram Syaikhinal Mahbub Kiai Haji Abdul Azim Muhammad Fathullah, salèrana sè molja Hadratul Mukarram Hadratus Syekh Kiai Haji Ghufron Muhammad Fathullah, sadhâjâ sareng bhâdhân kaulâ amolja'aghi tor ngagungngaghi, asareng sadhâjâna para ghuru, para kiyaè, para asatid sè ampon kasokan hadir neng acara malem mangkèn, sè sadhâjâ bhâdhân kaulâ sanget angagungngaghi. Jajaran pamarènta satempat, langkong-langkong Bapak Kapala Dhisa asareng sadhâjâ aparatèpon, hadirin wal hadirat, Bapak Ibu, sadhâjâ para onjhângan, sohibil hajah sakeluarga, ta' loppa mempelai berdua yang sangat berbahagia. Alhamdulillah, mènangka pojhi sokkor ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon makompol kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sa'at mangkèn kaangghuy areng-sareng memberikan dukungan moral aropa du'a restu dâ' ka mempelai berdua. Kalabân rajâ pangarep moghâ mandhâr papangghina kaulâ bân padâ panjhennengngan sadhâjâ sa'at malem mangkèn bisa mengantarkan menjadi modal dasar oleh kedua mempelai untuk bisa menciptakan sebuah kaodi'ân sè saè, kehidupan rumah tangga sè jembhâr dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Para rabu, para tarètan sè bhâdhân kaulâ sanget angagungngaghi. Pernikahan ka'dinto, para tarètan, aropa'aghi tandhâ dâri kakobâsaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto ampon nyabâ' neng tiap-tiap atèna manossa odi' neng dhunnya, mon lakè' èsabâ' rassa terro binèya, mon binè' bi' Allah èsabâ' rassa terro lakèya. Nèka manusiawi. Dhâddhi, mon padâ panjhennengngan andi' ana' lakè' ghulina lalaèn, ka bârâ' ka tèmor la soroy tok sè èkanthoghi. HP tok ka bârâ' ka tèmor. Sè padâ bhâi nelpon HP-na adâ' pulsana. Sanyama obu' sè èsoroy dâlâ makala buluna mano' jhâlâk. Ka bârâ' ka tèmor èpamondhuk kalân bulân, 2 bulân la ambu lo' perna. Èpangallè ka pondhuk laèn 3 bulân lo' perna ngoca' ambuwâ. Èpamondhuk ta' perna, èpasakola lo' dhâddhi. Nèka para rabu sadhâjâ kaulâ molja'aghi, jhâ' wet-lowet rèng seppona. Nèka bânnè lo' normal ana'na sampèyan. Mon mondhuk ta' pernah, pasakola lo' dhâddhi, lakona adhândhân malolo. Nèka berarti ana' lacèngnga sampèyan kèng la terro binè. Dâ' nèka jhughân ana' binè', mon ka bârâ' ka tèmor lako sè adhândhân malolo, ra-kora nemmo bâjân sè aghilap ghi' ghâbây kaca. Ka bârâ' ka tèmor adhândhân lakona. Abuh, mon tara sakola madrasah, masang jilbab mon 2 jhâm ghi' lo' lem marè, Pa'. Nèka berarti ana' parabâna kaulâ bân sampèyan bi' Allah Ta'ala la èsabâ' sèttong parasaan normal, ca' Madhurâna parabâna sampèyan kèng la terro lakè, Pa'. La di situlah para jamaah sadhâjâ kaulâ molja'aghi, ketika orèng binè' terro lakèya, rèng lakè' terro binèya, di situ Allah menjawab keinginan nèka. Mon bâdâ orèng kènto' sè lakè' la terro binè, sè binè' la terro lakèya, ayo pangaterro nèka jawab dengan jawaban agama, jhâ' sampè' patemmo è rong-orong jhâlân. Sè lakè' terro ka sè binè' èpatemmo ghir-pèngghir lembong, pangaterrona rèng lakè' ka rèng binè' èpatemmo ghir-pèngghir tasè', ajjhâ'. Tapè ayo, mon la sè lakè' terro binè, sè binè' terro lakèya, patemmo è ghâr-langghâr, onjhâng ma' kaèna, akad kalabân akad nikah yang sah, akadhi sè èkalako mantan duwâ' samangkèn kènto. Amin, Allahumma. La neng ka'dinto para rabu sadhâjâ kaulâ molja'aghi, orèng alakè binè kènto para rabu sadhâjâ kaulâ molja'aghi, èstona Allah Ta'ala la ampon nangghung, Pa'. Dhâbuna ghellâ', korè' la ampon èmaos ghellâ', "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah." Jhâ' sakèng èpajhârna bhâsana kaulâ bân sampèyan, ayo. Rèng lakè' bi' rèng binè', kakèya lakè, kakèya binè. Bi' engko' rumah tanggana bhâkal èpajembhâr jhâ' Allah. Arè ètangghung bân Allah, Pa'. Lo' nangghin katerro jembhâr nèka, ètangghung sareng ajunan Ghustè Allah. Bahkan Allah Ta'ala neng ayat laèn nangghung jungsara'an polè, "Iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih." Mon bâdâ rèng lakè' bi' rèng binè' akaluwarga, sè lakè' abinè, sè binè' alakè, bi' engko' rumah tanggana bhâkal èpasoghiyâ. Èjhânjhi bân Allah, Pa'. Èjhâmin sareng ajunan Ghustè Allah. Adâ' dhâng-kadhâng kaulâ bân sampèyan, Pa', patang dulit, oh, ca'na sapa? Koca'na mon orèng alakè binè' ghi' masoghiyâ. Engko' ya la sampè' nya'-bânnya' kompoy, adhu, lo' dhi' nemmo soghi, makan jân malarat. Koca'na mon orèng alakè binè' èpajembhârâ, engko' mè' pas rowet malolo, lo' toman nemmo jembhâr. Para bapa', para èbhu, manabi kaulâ bân padâ panjhennengngan akaluwarga dengan sekian lamanya, la bânnya' akompoy, la bânnya' na'-ana', tapè lo' ghellem nemmo jembhâr, bahkan lo' jhâ' nemmo soghi jân malarat, bânnè pernikahannya yang salah, bânnè Qur'anna sè ta' bhendher, kèng kaulâ bân padâ panjhennengngan sè alako pernikahan ini yang tidak sesuai prosedur Allah. Kèng kaulâ panjhennengngan sè ajhâlânin pernikahan nèka sè ta' bhendher. Dhâddhi mon akaluwarga lo' lem jembhâr bânnè Qur'anna sè sala, bânnè Allahna sè ta' bhendher. Kèng kaulâ bân sampèyan sè ta' bhendher ajhâlânnaghi. Terkadang para rabu sè kaulâ molja'aghi, kaulâ bân padâ panjhennengngan kènto, non-ghâlènon, è dhâlemma kaluwarga kènto, okoran jembhâr nèka èokor bân dhunnya. Èokor bân dhunnya malolo. Mon bânnya' pèssèna, lakèna soghi, binèna soghi, la padhâng jembhâr odi'. Dhâddhi, pernikahan kajembhârân kènto èokor bân pèssè. Padahal tidak semuanya begitu. Bânnya' orèng bânnya' pèssèna tapè lo' nemmo jembhâr. Karena memang kajembhârân kènto lo' bisa èokor dengan materi. Tapè kajembhârân kènto di saat kita bisa menjalani sebuah kehidupan sesuai kalabân napa sè èator sareng ajunan Allah Subhanahu. Mangkana malem mangkèn ghellâ' sambutan tuan rumah, nyo'on panduwâ. Moghâ mandhâr parjudhuna mantan sè kaduwâ ka'dinto barokana pangajiyân, barokana rabuna para ru-ghuruna. Rumah tanggana bi' Allah Ta'ala èpadhâddhi rumah tangga sè jembhâr. Jembhâr dhunnya akhèrat, sampè' bhâtal patè judhuna. Amin, Allahumma. Para rabu, para tarètan sè dhân kaulâ molja'aghi, tuan rumah ngarep para rabu, mantan sè kaduwâ mangkèn nèka dengan harapan seperti yang diharapkan oleh Rasulullah. Lo' terro ana' lakè binè nèka bânnya' pèssèna, bhunten. Tapè sè èpakaterro tuan rumah, bagaimana kehidupan rumah tanggana mantan ka'dinto menjadi rumah tangga yang barokah. Seperti apa yang didoakan oleh Rasulullah, Kanjeng Nabi para rabu, manabi adu'a ka tan-mantan ka'dinto, lo' toman adu'a mandhâr bânnya' pèssèna, lo' toman adu'a mantan soghi, bhunten. Tapè Kanjeng Nabi mon adu'a ka tan-mantan kalabân du'ana, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Yâ, mandhâr odi'na kakè kabbhi, yâ, barokaa. Barokah è dhâlem kabâdâ'ân jembhâr mandhâr odi'â barokah, tekka odi'na sossa mandhâr odi'na barokah." Para rabu, para tarètan sè dhân kaulâ molja'aghi, la dhâri panèka para rabu sè dhân kaulâ molja'aghi, odi' barokah nèka tarètan bânnè bânnya' pèssèna, Pak. Tapè odi' barokah nèka suatu pola kehidupan yang menjadikan kehidupan menjadi semakin baik. Odi' barokah nèka odi' sè sajân bhâghus. Sajân bânnya' ana' abâ' jân bhâghus pola tèngkana, jân semma' ka Pangèran. Mantan lakè' bi' mantan binè' bâri', ghilong abinè, ghilong alakè. Mantan lakè', mantan binè', mon abhâjâng dhuhur, abhâjâng bi'-dhibi' èdhâng. Tapè lagghu', molaè lagghu', mantan lakè' bi' mantan binè'. San la abhâjâng, la dhâddhi lakè binè, pas berjamaah. Nèka nyamana barokah. Dhâri lo' bhâghus tamba bhâghus. Bâri' ghi' lo' berjamaah san dhâddhi lakè binè, pas berjamaah wâ-duwâ'ân. Nèka kehidupan yang semakin baik. Nèka sè èkamaksod odi' barokah. Rèng towana mantan bâri' ngoca' mantan lakè', "Lè', sènga', Lè', yâ, tè-ngatè kakè mon tha-pettha ca'na bapa'na. Satèya bâdâ tambâna orèng, kakè ambuwân jhâ' ampo pettha jhâ' kantha bâri' du-malemma, tako' mantona lo' perna. Sènga' la bâdâ tambâna orèng satèya, jhâ' ampo apettha'a thetto' hèdâ jhâ' kantha bâri' du-malemma." San bâdâ tambâna manto, embu' pas ambu sapetta'an, sangomel pas ambu. Nèka nyamana odi' barokah, Pak. Suatu kehidupan yang mampu membawa kehidupan abâ' dhâddhi tamba saè, tamba bhâghus. Maka nèka sè èarep mantan sè kaduwâ, mandhâr odi'na barokah, tamba bhâghus è dhâlem kaodi'ân, barokah è dhâlem omorra, omor èghuna'aghi tamba semma' ka ajunanèpon Allah, barokah na' potona dhâddhi na' poto solèha bân solèha, barokah dhunnyana dhâddhi dhunnya sè tamba masemma' abâ' ka ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma. Mangkana para rabu sè kaulâ molja'aghi, odi' ka'dinto mon terro barokah, ma'. Dhâlem kalowarga nèka mon terro barokah, ca'èpon ulama, koncina ka'dinto kodhu pabânnya' asokkor bân pabânnya' sabbhâr è dhâlem ajhâlânè odi'. Mon è dhâlem lakè binè nèka la bânnya' asokkor, bânnya' sabbhâr ka ajunanèpon Allah, insyaallah odi'na èpaberkat bân Allah, odi'na èpabarokah. Pabânnya' asokkor, pabânnya', karna odi' nèka para rabu lo' nyèmpang dhâri duwâ' kabâdâ'ân, Pak. Kadhâng orèng nèka odi' dhâlem kabâdâ'ân bhunga, kadhâng jhughân odi' dhâlem kabâdâ'ân, lo' kèra orèng odi' nèka pas bhunga malolo, lo' kèra orèng odi' nèka pas sossa malolo. Sossa bhunga akan terus menjadi warna kehidupan kaulâ bân sampèyan odi' neng dhunnya. La karna dâ' nèka para rabu sè kaulâ molja'aghi, asokkor dâ' ka nè'mat, sabbhâr dâ' ka cobâ, mènangka nèka sèttong pola kehidupan untuk menghadapi suatu kehidupan sè bâdâ ka'dinto. Mon kalerressan mantan sè duwâ' bi' Allah Ta'ala Èberri' kaodi'ân sè nyaman, kaodi'ân sè jembhâr, sè bahagia, maka pabânnya' asokkor ka ajunanèpon Ghustè Allah. Lakèna èpameddhâl lako, bisa hasèl, soghi, bisa kellar mellè mobil, kellar aghâbây roma dhibi', maka pabânnya' asokkor ka ajunanèpon Ghustè Allah. Dâ' remma odi' rè mon terro bisa asokkor ka Pangèran? Ca'èpon Kanjeng Nabi, para rabu, ma'lè kaulâ bân sampèyan nèka odi' ghâmpang asokkor ka Ghustè Allah, ayo, mon urusan kabâdâ'ân, urusan dhunnya, ayo ajhelling dâ' ka orèng sè lebbi malaradhân dâri kaulâ bân sampèyan. Mon kaulâ bân sampèyan andi' sepeda montor, ayo ajhelling ka orèng sè andi' sepeda engkal. Mon ajhelling ka orèng sè asapèdaan engkal, sè asapèdaan montor, apa ngrasa jhâ' abâ' ollè nè'mat dâri ajunanèpon Ghustè Allah? Dâ' mantan binè' marè apa ngrasa asokkor, ayo, jhâ' ampo dhing-mandhingngaghi lakèna bân lakèna orèng sè lebbi soghiyân. Ta' bânnya' dhâng-kadhâng bu'-embu' rèya sè bhândhingngaghi lakèna orèng sè soghi. Polana entar pangajiyân nga' mangkèn nèka, pas abhâreng-bhâreng orèng tatangghâna sè soghi dâteng di Jakarta. Mangkèn kan ghi' bhuru tellasan dâteng di Jakarta. Apolong bi' tatangghâna soghi, aghellângan keroncong ghân du'-kedu'eng cèngkolla. Adâ' san molè la ngomèl ka lakèna, "Dhu, Ka', ghi' bhuru jâ, Ka'. Engko' entar ka pangajiyân jâ, Ka'. Apolong bhâreng buktowan sè di Jakarta jâ, Ka'. Awuh, jhâ' ghellâng keroncong, Ka', ghân du'-kedu'eng cèngkolla. Mè' nèng-konèng ngara'-ngara' emmas 24 kabbhi, Ka'. Adhu, tang lakè jhâ' la kakè, jhâ' la alèrko' dinna' ètto'. Bilâ sè andi' emmas ka dhiyâ?" Lah, wah, lakèna sè sala. Nèka nyamana dhing-mandhingngaghi lakèna abâ' dhibi' kalabân lakèna orèng la. Bu, sènga', bu'-embu'. Allah Ta'ala aberri' rejekkè rèya lo' padâ, Bu. Lo' padâ. Mon rejekkèna mostè padâ mèlo, Pa'. Kèng du'umma rèya ta' padâ. Jhubârâ' èberri' du'um 15.000 bân arè. Sè Jhâtimor ollè 10.000. Bânnya'an sè Jhubârâ'. Padahal lakona padâ, kèng rejekkèna ta' padâ. Mon lako bisa nèndhâ orèng, Bu. Tapè mon rejekkè, jhâ' nèndhâ rejekkèna orèng la. Bâdâ dhâng-kadhâng mon rèng compo' orèng Namèra, polana andi' tatangghâ lakèna bâli Malaysia, ollè 10 bulân, akèrèman pèssè 10 juta, pabi' binèna èkabelli ghellâng keroncong, adâ'. La pas ngamok ka lakèna, "Ayo ra, Ka', jhâ' alèrbek dinna' tho' kakè, Ka', wa' jhelling ro, Ka', lakèna ro." Entar ka Malaysia ollè 10 bulân, wa' akèrèman pèssè, Ka', èkabelli emmas bi' binèna. Ayo ra, Ka', wa' talon karè du lambâr juwâl, Ka', ghâbây sango entar ka Malaysia. Pola hèdâ san ollè sabulân, Pa', akèrèman pèssè 20 juta, Ka', bi' engko' èkabelli emmas sabuluna kolè' rè. Adâ' sè lakè', rèng binèna ngomèl tho', Pa', andi' talon karè du lambâr èjuwâl ongghu, èghâbây tango entar ka Malaysia. Ca'na dhibi' terro nèndhâ rejekkèna jhubârâ'ân. Ollè 20 arè, ollè sabulân, apèrèman pèssè 10 juta ka binèna. Mangkat talon èjuwâl, mangkat ka Malaysia. Jhâ' rèng rejekkè ta' padâ, Pa'. Dâpa' ka Malaysia lakèna, jhâ' kodhu akèrèman 10 juta. Dâpa' ka Malaysia, dhing-kèdhingnga kabhâr, kèng abinè polè Malaysia. Dhulat mon nga' nèka, Pa'. Mangkana para tarètan, para rabu sè kaulâ molja'aghi nèka, Pa'. Mangkana rejekkè, ayo, jhâ' nèndhâ rejekkèna orèng. Tapè rejekkè nèka mènangka tanèngan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamon kaulâ bân sampèyan nèka urusan rejekkè ajhelling ka orèng sè lebbi mampowan, maka lo' kèra andi' sèpat sokkor ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lo' kèra tomana sakalangkong dâ' ka Allah. Na'udzubillahi min. Lamon kaulâ bân sampèyan ajhelling ka sabâbâ'ân, sè asapèdaan montor, ajhelling dâ' sapèdaan èngkol, apa ngrasa jhâ' mon abâ' ollè nè'mat dâri Allah, apa ngrasa abâ' jhâ' asokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ', orèng nèka mon terro odi'â barokah, ca'èpon ulama, pabânnya' sabbhâr mon kalerressan èparèngè ujiyân bân Allah. Karna manossa nèka, Pa', dhâng-kadhâng abâ' malarat. Pasabbhâr abâ'. Papangrasa jhâ' mon nèka ujiyân dhâri Allah Subhanahu. Carana dâ' remma mon abâ' terro sabbhârâ? Mon abâ' terro sabbhârâ narèma ujiyân dhâri Allah, ayu ajhelling dâ' ka orèng sè èberri' cobâ sarajâ'ân dhâri abâ'. Mon abâ' èberri' cobâ matè, matè ajâmma, kodhu ajhelling ka tatangghâna sè matè sapèna. "Uh, rowa kana', engko' alhamdulillah kèng tang ajâm matè, arowa sapèna matè. Oh, berarti engko' rè ghi' alhamdulillah bi' Pangèran ghi' èkanèserrè." Apangrasa jhâ' mon abâ', sabbhâr abâ', karna ajhelling ka orèng sè lebbi rajâ'ân cobâna. Mon bâdâ orèng, mon sampèyan ghâlènon sapora, ana'na matè, bhândhingngaghi dâ' ka orèng sè matè bapa'na, sè matè lakèna. "Dhu, engko' kèng bi' bhâjjhrâ, engko' kèng tang ana' matè. Aro jhâ' pas lakèna sè matè. Engko' mon kèng ana' matè rè, mon kèng lakè pagghun odi', bâh, matè sèttong bi' tang lakè, kor lakè ghi' bâdâ, mako lèma' lo' ta' èghântè'è bi' tang lakè." Apangrasa abâ' jhâ' sabbhâr. Polana bhândhing bhâreng orèng sè èberri' cobâ'ân sarajâ'ân mongghu ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. La dhâri panèka, para rabu sè kaulâ molja'aghi, nèka burughân Ghustè Kanjeng Nabbhi. Urusan sokkor jhelling ka ollè nè'mat sè lebbi kènè'an. Urusan sabbhâr jhelling cobâ'ân sè lebbi rajâ èbâghi ka orèng laèn, mènangka kaulâ panjhennengngan dhâddhi orèng odi' sè barokah, artèna odi' sè senantiasa salalu semma' dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu. Nèka sè arep bân tuan roma, mandhâr mantan sè duwâ, odi'na odi'na barokah, odi'na odi' jembhâr dhunnya bân akhèrat. Amin, Allahumma. Para rabu, para tarètan sè kaulâ molja'aghi, orèng membentuk rumah tangga kata mantan nèka, para tarètan, tadâ' bhidhâna bhâreng orèng membangun roma kaulâ bân sampèyan nèka. Orèng membangun kehidupan rumah tangga padâ bhâreng orèng ngabangun roma kaulâ bân sampèyan nèka. Dâ' remma orèng mon abangun roma, mon roma terro kowadhâ, maka otomatis bahan-bahan roma ghellâ' nèka kodhu kowat. Kodhu berangkat dari pondasi yang kuat. Orèng ghento abangun roma, maka mon terro kowat roma, pondasina kodhu kowat. Kalèna tanana kodhu seddheng dâlemma. Atoran bâtona, atoran semmèn, atoran apa, atoran bessèna kodhu teppa'. Buru nèka roma bisa kowat. Dâ' nèka jhughân orèng abangun rumah tangga, maka atoran bahan-bahan yang diperlukan maka harus kuat, ma'lè rumah tanggana kowat. Napa yang harus dipersiapkan? Para rabu sè kaulâ molja'aghi, bahan yang harus diperkuat è dâlem membangun rumah tangga, ca'èpon ulama nèka bâdâ pa'-empa'. Sè partama, orèng lakè binè nèka marè kowat, marè jembhâr odi'na, marè kowat rumah tanggana ghi' ghento. Yang pertama, harus dipondasi'i dengan nilai ta'aruf. Yang kedua, harus èpondasi'i kalabân nilai tahabu. Sè nomer tello', kodhu èpondasi'i kalabân nilai at-ta'awun. Sè nomer empa', kodhu èpondasi'i kalabân nilai at-ta'afu. Para rabu, tarètan sè kaulâ molja'aghi, sè nomer sèttong, lakè binè nèka marè kowat, lakè binè nèka marè aman jembhâr, maka dari awal kodhu diwarnai dengan nilai ta'aruf. Lakè binè nèka kodhu patang kennal. Sè lakè kodhu kennal ka sè binè, sè binè kodhu kennal ka sè lakè. Kennal neng ka'dinto para tarètan bânnè kennal nyama. Mon kennal nyama la lambâ' la kennal, Pak. Tapè sè èmaksod kennal ka'dinto, kennal kepribadian, kennal watak, kennal karakterra, kennal bâtakka ca'na kaulâ bân sampèyan. Sè lakè kodhu kennal ka bâtakka sè binè, Sè binè' kodhu kennal ka bâtekka sè lakè'. Mon lakè binè la padâ kennal ka bâtekka, para rabu, insyaallah nyabâ' abâ' nèka lo' kèra kalèro, Pa'. Sè lakè' kennal ka sè binè', otang binè rèya bur-lebur rèya, sè lo' èkaleburi nga' rèya. Tantona sè lo' èkaleburi bi' sè binè' lo' èkalako bân sè lakè', karna kennal bâtek. Dhâng-kadhâng jhâman mangkèn, tarètan ghâlènon, bu'-embu' rè ka pa'-bapa' dhâng-kadhâng la bânnya' kompoy, kadhâng jhâ' kodhu bâtekka lakè, èbherrâ lakè kadhâng lo' tao, Pa'. Jhâ' rèng sè lakè' non-ghâlènon, mon ngènom kopi lo' endâ' nès-manès, mon ngandel kopi lè bâbânnya' ghulâna, to. Adâ'. Bân cep-cep bi' sè lakè', ghellâs lè tapowaghi ka nè-tanèyan, para rabu. Karna sè binè' lo' ghellem kennal dâ' ka bâtekka lakè. Lo' kennal ghellâ', sè lakè' lo' kennal ka bâtekka binè, sè lakè' lo' kennal ka bâtekka sè binè', sè binè' lo' kennal ka bâtekka sè lakè'. Sè binè' lo' tao dâ' remma ka bâtekka sè lakè'. Jhâ' rèng sè lakè' rè bur-lebur ngocol lajângan mor-nèmor. Pas sè binè' lo' ghellem tao ka bâtekka sè lakè', sè binè' la pas alako ngakan lanas, ngakan tèmon, to. Adâ'. Bân malem alangngoè sè lakè', para rabu. Karna lo' kennal kepribadian semacam ini, terkadang ampo dhâddhi masalah dalam kehidupan. Maka nilai ta'aruf, ayo, harus ditanamkan dalam suami istri. Sè lakè' kodhu kennal ka bâtekka binè, sè binè' kodhu kennal dâ' ka bâtekka lakè. Sè nomer duwâ', nilai at-tahabuh. Lakè binè nèka kodhu patang cinta, patang senneng, patang lebur. Para rabu, cinta è dâlem lakè binè sè bisa ngèbâ katentraman bân bisa ngèbâ kaabadiyan rumah tangga nèka bânnè cinta yang hadir karena ada apanya, tapè rasa cinta yang lahir dengan apa adanya, bukan karena ada apanya. Cinta yang lahir apa adanya, apa'a bhâi. Bânnè cinta polana raddhinna. Mungkin cinta polana raddhinna para rabu bârâmpa'a jhâ' la raddhin. Ta' mon mangkèn ghi' mantan anyar, pèpè ghi' tennyeng, kolè' ghi' tennyeng, abâ' ghi' saddheng. Kabbhi cinta. Sènga', bârâmpa'a jhâ' la orèng raddhin, Pa'. Rèng binè' nèka non-ghâlènon, san la andi' ana' sèttong bhâi la kèpo kabbhi, Pa'. Saanyama beddhâ' mongowa la dâ' bânnya'na beddhâ' la kèlèmet ka kabbhi, para rabu. Saanyama pèpè dhâng-kadhâng, san la bânnya' ana', pèpèna pas, napa kissa? Lessung. Bânnè lessung pipi pas dâlem kissa, tapè sè pèpè pas lessung kabbhi. Aro bânnè lessung pipi ro, kèng ghighina ghârujuk ro, para rabu. Para tarètan, para rabu sè kaulâ molja'aghi, manabi rasa cinta lakè binè kèng karna raddhin bi' ghântengnga, ketika raddhinna èlang, ghântengnga èlang, maka èlang kèya rasa cinta bân rasa sayangnga. Sè èkamaksod cinta neng ka'dinto yang membawa keabadian hidup, cinta yang apa adanya, cinta sabâdâna, bukan karena ada apanya. Nèka sè èkaparlo lakè binè, nomer sèttong nilai tahabuh. Sè nomer tello', lakè binè nèka para rabu sè kaulâ molja'aghi, untuk menjamin keabadian di dalam kehidupan, èngghi ka'dinto sè nomer tello' harus membina nilai at-ta'awun, kodhu patang tolong lakè binè. Lakona lakè ya binè ayu tolongè, Bu'. Lakona binè ka ayu binè tolongè. Oh, ka'-kaka', marè ngakan, lebbhu ka lem dâpor, ra-kora atompo'an è lem dâpor. Ayu jhâ' kènè' atè, Ka', jhâ' gengsi, tolongè binèna noro' ra-kora, ta' dâ' nèka. Dâ' nèka jhughân, Bu'-embu'. Kaka' ngarè', ghi' lo' marè, tolongè bi' sè binè'. Patang tolong lakè binè, mènangka nèka akan mengantarkan keabadian di dalam rumah tangga. Kaka' nolongè lakona binè, endâ' lo' gengsi, lo' toron dârâjhât, Ka'. Bahkan nèka sè èlampa'aghi sareng Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Sè nomer tello', para rabu sè dhân kaulâ molja'aghi. Sè nomer empa', lakè binè nèka untuk mengantarkan keabadian dalam rumah tangga harus melestarikan nilai ta'afu, kodhu patang sapora lakè bân binè. Sè lakè sala sè binè, ayo nyapora. Sè binè sala, ayo lakè nyapora. Sènga' jhâ' ampo dendaman, jhâ' ampo nora'an kasala'anna. Sè lakè sala dhiddhi', sè binè la padâ sapora'an. Ghulâ orèng sala dhiddhi', sè lakè la palo' èsapora bi' sè binè. Kèng sala èkèdhinga binè polè la sangghu ta' sarana. Jhâ' kèng binè polè, Bu', la cè' sarana. Ayo, jhâ' sampè' dendaman dâ' kasala'anna lakè binè. Sebesar apapun kasala'anna lakè, binè kodhu nyapora. Sebesar apapun salana binè, ayo bi' sè lakè kodhu, sè lakè sala dhiddhi', sè binè la lo' nyapora, Bu. Sè èkapetta dâ' polè mènta tellak ka bârâ' ka tèmor. "Tellak, Ka', tellak ko', Ka'." Katemmo è adâ'na dâpor, "Poko' engko' tellak, Ka'." Katemmo è adâ'na langghâr, "Poko' engko' tellak, Ka'." La mènta tellak ketto' bhâi. Dhâggi' sè tellak ongghu gur-gurguran, yâ. Bânnè tel-ghâtel è kennèng biyâ rowa, Ka'. Èberri' remason bârâs. Mon tel-ghâtel rowa, Bu', haram sajân èghâru jân ngaranyap, para. Mangkana tarètan sè kaulâ molja'aghi, ayo. Jhâ' sampè' dendaman, budayakan sifat ta'afu, saling memaafkan antara lakè binè. Karena tidak ada cara penyelesaian salah lakè binè kecuali dengan saling memaafkan satu sama yang lain. Mon sè binè la matang sapora bân lakèna, insyaallah permasalahan akan selalu cair dalam rumah tangga. Ketika permasalahan selalu cair, maka insyaallah rumah tangga akan berjalan dengan abadi. Amin, Allahumma. Dhâri panèka, tarètan sè kaulâ molja'aghi, inilah yang diharapkan. Bagaimana pasangan hidup nèka, para tarètan sè kaulâ molja'aghi, ayo, dhâremma odi' kaulâ bân sampèyan nèka, dhâddhi odi' sakèra'a bisa tamba saè. Mantan sè kaduwâ tamba bhâghus, rèng seppona mantan tamba bhâghus, sehingga odi'na barokah, dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Para tarètan, para rabu sè kaulâ molja'aghi, mandhâr moghâ lèbât pertemuan pangajiân nga' mangkèn nèka, lèbât pertemuan, lèbât prakarsana tuan rumah acara pangajiân mangkèn, mandhâr dhâddhi acara pangajiân sè bisa dhâddhi bâddhâ ka kaulâ bân sampèyan paghi'. Bân ajunan Allah, lèbât pangajiân èpakompol kaulâ bân sampèyan bân para masayikh. Mandhâr lo' cokop èpakompol neng malem mangkèn. Mandhâr terros kaulâ bân sampèyan sadhâjâ terros èpakompola sampè' paghi' padâ maso' ka sowarghâna Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Bâb tan-tarètan, mon èbhândhing sabâbâna langngè' nèka para rabu, adâ' jhung moljâ'ân bân pakarangnga tuan rumah mangkèn nèka. Amarghâ pakarangnga tuan rumah mangkèn nèka ètempatè pangajhi, adâ' tempat sè palèng moljâ kajhâbhâ tempat sè èkennengngè orèng nyarè èlmo kadhâ kaulâ bân sampèyan nèka. Samangkèn nèka para rabu sè kaulâ molja'aghi, kaulâ bân sampèyan kèng lo' onèng, neng seddhi'na kaulâ bân sampèyan bânnya' aèbuwân malaèkat toron dâri langngè' noro' ngajhi bi' kaulâ bân sampèyan, kaangghuy hadir ka pangajiân. Karna di tempat-tempat sè bâdâ pangajiân, majlis dzikir, malaèkat sè neng langngè' nèka toron kabbhi, apolong bi' kaulâ bân sampèyan. Dhâggi' lobârâ pangajiân, malaèkat nèka cabis ka Allah. Ètanya'aghi bi' Allah, "Dâri dimma kakè malaèkat?" "Abdhina dâri bârâ'na lan-bulân ka'dinto, Pangèran." "Dâri dimma?" "Dâri dhisa sampèyan ka'dinto." "Bâdâ apa dhisa, Pangèran?" "Bâdâ mantan ka'dinto èkemmit bi' pangajiân." Èpakowa bân Allah, san bi' malaèkat èlaporraghi jhâ' mangkèn nèka bâdâ pangajiân. Dhâbuna Ghustè Allah, "Ya malaikati, inni usyhidukum bi anni qad ghafartu lahum." Malaèkat, saksè'èn, yâ, engko' satèya rè nyapora'a dâ' sadhâjâ dhusana rèng sampèyan sè hadir ka pangajiân ghi' bhuru jâ bi' engko' lakè' binè', dhusana èsapora'a kabbhi. Amin, Allahumma. Nèka Pangèran sè adhâbu, saksè'è malaèkat, "Bi' engko' sapa'a bhâi sè hadir ka pangajiân ghi' bhuru jâ, bi' engko' dhusana sapora kabbhi." Sampè' malaèkat mator ka Ghustè Allah, "Ya Rabb, fihim rajulun khatta' qad marra wa jalasa ma'ahum." Ya Allah, ghi' bhuru sè hadir ka pangajiân ka'dinto bânnè rèng-orèng ghus-bhâghus sadhâjâ, Pangèran. Bânnè orèng saè sadhâjâ. Bâdâ nè'-binè' sè hadir bi' kulâ jhelling, potongan bibir kantha cècèng ka'dinto, Pangèran. Potongan bibir ca'èpon nyanyian kissa. Bibir jeruk seloni, gitu, Pak. Bibir jeruk seloni nèka bânnè bibir raddhin, Bu. Bibir jeruk seloni rèka mon kadhung ngomèl lo' ètemmo sakakella, Bu. Èpatè'è lo' bisa, Pak. Nyamana bibir jeruk seloni, mon kadhung ngomèl molaè ghu-lagghu sampè' meddhem polè nèka. Ghi' bhuru sè hadir pangajiân nèka kadhi ka'dinto, Pangèran. Bâdâ rèng lakè' lo' niyat entar ka pangajiân, kèng bur-macambur, la ju'-toju' bâdâ orèng mè-rammè. Ca'èpon malaèkat, "Bi' kulâ ling-jhelling kantha malèngnga sapèda montor, kèng bur-macambur ka'dinto, Pangèran. Ponapa ka'dinto sareng ajunan sapora'a jhughân, Ghustè?" Pangèran ajâwâb, adhâbu, "Malaèkat, humul qaumu la yasyqa bihim jalisuhum." Malaèkat, sapa'a bhâi, yâ, kor ghellem hadir ka pangajiân, nyedu'-toju' neng pangajiân, la yasyqa bihim jalisuhum. Ta' kèra bhâkal dhâddhi orèng sè calaka, bâli èjhâmin sapa'a bhâi kor hadir ka pangajiân, bhâkal dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ghi' kèng sambi abhâjâng, Ka', jhâ' marè pangajiân ètto. Lagi bhâjâng lo' abhâjâng, wah, pangajiân sè sarè ka bârâ' ka tèmor. Mèlana dhâri panèka, para rabu, mandhâr moghâ hadir ka'dinto bâdâ dhâddhi wasilah dâ' ka Allah. Kaulâ apolong bân para kèyaè dhâri lan-bulân, mandhâr dhâddhi sèttong palantara, paghi' èpalolonga polè bân Allah è sowarghâna Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Moghâ mandhâr sè hadir è malem mangkèn sareng ajunanèpon Allah dhâddhi orèng ahli sowarghâ. Amin, Allahumma. Tuan rumah sè maseppo pottrana sè èkemmèt sareng pangajiân ka'dinto, mandhâr moghâ sadhâjâ biaya sè èpakalowar èpaghâmpanga bân Allah. Bâdâ ghântèna, èpaghâmpang ghântèna bân Allah. Èpaghâmpang ghântèna dhunnya sè lebbi bânnya', lebbi halal, tor lebbi barokah. Amin, Allahumma. Mantan sè kaduwâ', moghâ-moghâ sareng ajunanèpon Allah èpadhâddhi mantan sè dhâddhi jhudhu dhunnya bân akhèrat. Bânnè ghun coma èpalolonga neng dhunnya bân Allah lakè binè, mandhâr terros èpalolonga sampè' paghi' padâ maso' ka sowarghâna Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Kè Gufron ghi' lo' rabu. Ghi' lo' rabu. Oh, rabu ghi. Para rabu, para tètan sè kaulâ molja'aghi. Kèrana saka'dinto para rabu. Dân kaulâ ghi' lo' cè' ebbhi, Pak, kaulâ ghâdhuwân ècapo' panyakèt nèka la 2 taon. Ècapo' panyakèt panyambatan ghârâ kabbhi abâ' nèka. Dhâggi' la jâ-kajâ entar ka pangajiân. Nyo'on du'ana mandhâr ghi' sèhadhâ polè. Mandhâr èpèlanga panyakèt bân Ghustè Allah. Bisa long-polong bi' kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Long-polong è dhâlem kasaèan. Sampè' terros paghi' long-polong ka sowarghâna Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Sè ka'dinto para rabu sè kaulâ molja'aghi, sapora ta' bisa malanjhâng lèbâr, terutama ka tuan rumah, ta' langkong saporana ta' bisa malanjhâng, ghi' lo' cè' sèhadhâ, Pak, abâ' ghi' cè' berrâ'â. Dhâddhi sapora ta' bisa jhâng-malanjhâng polè. Pak, la cè' pegghellâ tuan rumah, kaulâ dhâggi' la jhâ' berri' berkat marè. Nyo'on sapora, korang langkong bân lanjhâng pandhâ'eng pangapora. Manabi bhendher mandhâr baroka'a, manabi sala mandhâr sapora'a sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idzil kamalu lillahi wahdah. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Hadaratil kiram sadhâjâ, para alim ulama, ghuru-ghuru sè dhâri lan-bulân, Kiai Haji Abdul Azim Muhammad Fathillah, jhughân ghuru sè dhâri Bhângkalan, Kiai Haji Mustahdi Tosin, sareng sadhâjâ ulama-ulama, ustad-ustad, hadirin hadirat, perangkat kepala dhisa, aparatur pamarènta, kasadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi kalabân pandu'a, hafizakumullah wa ra'akum fid darain, amin, Allahumma amin. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi jhughân tuan rumah sakeluarga, Bapak Syafiuddin, èngghi lerres. Mantan sè kedua, mantan anyar, mantan laju, bân calon-calon mayyit, sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ghu ta' calon mayyit, èngghi. Calon mayyit sadhâjâ kèng mandhâr ghi' lanjhângnga omor. Bi' ulama mon abhânta panèka èpakon pateppa' èkowa. Èpateppa' ka tempeddhâ, ka lakona, mon mantan, pateppa' ka mantan. Coma, ta' leppas dân kaulâ bân panjhennengngan, mantan panèka ponapa ghellâ' tojjhuwânèpon li baqa'in nasl, kaangghuy alanggengngaghi katoronan. Katoronan sakèrana ato'at dâ' Allah, ato'at dâ' Rasulullah, ngabhâktè dâ' orèng seppo duwâ', aghuna dâ' bhângsa naghârâ, otamaèpon aghâma. Maka sadhâjâna dân kaulâ bân panjhennengngan salaèn angabhunga, ngemmèt mantan sè kaduwâ kalabân hadrah, kalabân shalawat, kalabân pangajiyân. Mandhâr moghâ mantan sè kaduwâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghi jhudhu sè bhâghus, jhudhu bhântal patè dhâri dhunnya kantos dâ' akhèrat. Amin, Allahumma. Shalawat sarta salam sabâdhâna ghellâ' ampon dân kaulâ bân panjhennengngan maos bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asokkor dâ' Allah jhughân shalawat dân kaulâ bân panjhennengngan jhâ' kalèp kènto atorraghi dâ' Kanjeng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kènto kong-langkong jhughân mantan anyar. Mantan anyar kènto saèstona bânnya' kalakowan sè mandub. Kènto sè ponapa ghellâ' sè parjhughâ èkalako bi' mantan anyar. Kè mon èkalako kabbhi nèka, anu, napa ghi' sè mon noro' aturan-aturan sè nat-sonnat, sè ghus-bhâghus, sè bânnya' ghânjhârân, èkawaris ngantok ka sè binè'. Jhâ' rèng lanjhâng. Nèka keterangan è kètab nèka lanjhâng lakona mantan anyar nèka. Coma parjhughâ dân kaulâ bân panjhennengngan, èmot dâ' dhâbuna sèttong wallina Allah Subhanahu wa Ta'ala, kènto manabi ta' kalèp, sè aghâdhuwân kètab Tadzkirun Nas, Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas manabi ta' kalèp. Kènto adhâbu, kènto bâdâ è antarana dân kaulâ bân panjhennengngan orèng ghâmpang kasosobhân makhlok alos, ghâmpang kasosobhân jin. Sè è antarana nèka mantan lakè', mantan binè', mantan anyar nèka. Nèka ghâmpang kasosobhân makhlok alos. Maka sopajâ dhân kaulâ bân panjhennengngan ta' ghâmpang kasossa bân makhluk alos, kènto beccè' bhâghus èkaandi' dhân kaulâ bân panjhennengngan alampa'aghi sè ponapa ghellâ' masyru'an bisyar'i, sè èparènta bi' syarè'at, sè ponapa ghellâ' èpadâpa' bi' olama melalui dhâsar dhâbu-dhâbuna Allah, dhâbu-dhâbuna Kanjeng Nabi, nèka parjhughâ dhân kaulâ bân panjhennengngan, sanaos ta' wajib sakalèpon nèka atoro'. Atoro'. Ponapana polè la kalebur dhâsar landasan dhâbuna Allah, dhâbuna Rasulullah. Sanaos tadâ' landasan kènto cokop dhâbuna rèng seppo, tapè panèka parkara bhâghus bân ta' ma'siyat mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem aghâma Islam, kènto beccè' bhâghus atoro'. Dhâbuna orèng seppo makè tadâ' kètab, panèka ampon dhâddhi kètab. Sihamus salaf la yukhti. Pajhârra orèng seppo, dhâbuna orèng seppo panèka makè kalèro, sakonè' kalèrona, tarètan. Hokomma sakonè' nèka padâ bân sè tadâ', rang-rang. Hokom rang-rang panèka padâ bân sè tadâ'. Dhâddhi, dhâbu-dhâbuna orèng seppo, ponapana polè lakar la adhâsar. Panèka, biyasana panèka bânnya'an teppa'na èkaandi' dhân kaulâ bân panjhennengngan. È antarana ponapa? Lakè binè kaulâ bân panjhennengngan panèka nga'-enga' saos. Bâdâ neng Qurratul Uyun, nèka teppa'na ghi' narèn kaulâ maca kètab nèka neng Ramadan. Sè nolès Ustaz Abdul Basyir nèka. Panèka sè muqarrir panèka Ki Abdul Mujib, Kasyful Mutun. Insyaallah tokang tolès nèka kaloppaè jhughân nèka dhâri Nabi. Taon 2000 bi' kaulâ bâca, taon 2000. Nèka ampon 25 taon dhâri mangkèn. Nga'-enga'. Dhâddhi, è antarana dhân kaulâ bân panjhennengngan panèka ketika molaè dhâri ta'aruf akadhi dhâbuna ghellâ', dhâbuna kèyaè sè ampon molang dhân kaulâ bân panjhennengngan, ta'aruf kènto jhâ' sampè' ngalakonè kalakowan-kalakowan parkara sè èlarang sareng Allah. Nèka partama. Molaè dhâri khitbah, molaè dhâri akal bhâkal, pabhâghus. Sampè' ka akad nikah. Akad nikah usaha'aghi, salaèn ponapa ghellâ' atè ikhlas karna Allah, ato'at dâ' Allah, ato'at dâ' lampana Rasulullah, pè ikhlas karna Allah. Jhâ' kèng karna jhukemmè. Nèka. Karna bin-kabin panèka, bânnya' hokomma bin-kabin panèka. Bâdâ haram, bâdâ wajib, bâdâ makro, bâdâ sonnat. Nèka tergantung dhâri ponapana ghellâ' orèng sè alampa'aghi parnikahan bân niyat. Maka, ketika dhân kaulâ bân panjhennengngan ikhlas karna Allah Subhanahu wa Ta'ala bân usaha'aghi dhâbuna ulama, karna ghellâ' li baqa'in nasl. Langghengngaghi katoronan sè bhâghus mongghu Allah. Kadhi napa carana? Molaè dhâri ta'aruf bhâghus sampè' mas kabin, usaha'aghi dhâri mas kabin sè palèng murni halalla. Nèka dhâbuna ulama. Samponna panèka, è dhâlem apolong antarana orèng lakè' bân binè' sasowai kalabân dhâbuna Allah, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Ca'èpon ulama panèka bima'na mu'asyarah. Bânnè kèng karo orèng lakè' malolo ka orèng binè' panèka, tapè jhughân orèng binè' ngapolong ka sè lakè' kalabân patang ngapolong, ma'na mu'asyarah. Dhâddhi artèna sè lakè' ngapolong ka sè binè' kalabân bhâghus, sè binè' jhughân ngapolong sè lakè' kalabân bhâghus. Ngapolong dhâri ponapa? Ponapa bisaos dhâri kawâjibhân lakè bân binè'? Dhâri dhâbuwân, dhâri nafakona sè lakè' ka sè binè'. Apa nèka dhân kaulâ bân panjhennengngan kodhu ponapa ghellâ' perhatian dâ' hal ka'dinto. Jhâ' kèng karo pakèng sè lakè' tok, tapè sè binè' mon ngoca' ka sè lakè' dhân-bâdhân, akadhi dhâbuna kèyaè ghellâ', dhi'-dhiddhi' peggel pas mènta tellak. Sènga' dhân kaulâ bân panjhennengngan dhâbuna Rasulullah manabi ta' kalèp, kèng nga'-enga'an dhân kaulâ. "Ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha thalaq." Èkè'-mèkè' orèng binè' panèka mènta ka orèng lakè', ka lakèna panèka pas tellak, dhi'-dhiddhi' tellak, dhi'-dhiddhi' tellak. Nèka. "Min ghairi ba'sin," dhâri ta' kajhubâna sè lakè'. Ta' kajhubâna sè lakè', sakèrana sè lakè' ghellâ', jhâ' sakèng mènta tellak sè binè' ka sè lakè' otabâ marosak tellak ka hakim, panèka sè ponapa ghellâ' kèngèng èkèngngaghi bi' syarè'at. Panèka tanpa kajhubâ'ân panèka. Kèng karo pegghel sakejjhâ' mènta tellak, sakejjhâ' mènta tellak. Faharamun 'alaiha raihatul jannah, raihatul jannah. Maka ponapa ghellâ' haram èkaandi' orèng binè' panèka raihatul jannah, ponapa ghellâ' bâuna sowarghâ. Padahal bâuna sowarghâ panèka dhem-nyerreddhem panèka manabi ta' kalèp panèka 500 taon parjhâlânan panèka, tarètan. Ampon lè' kèdhing, dhârina ponapa ghellâ' santang bâuna sowarghâ. Lha nèka ampon dhâri jhâuwân panèka rèng binè' panèka ta' ngèdhing bâuna ponapa ghellâ' ro'omma sowarghâ. Sabâb ponapa? Orèng binè' sè kadhi lacot colo' kadhi ka'ènto èkabhendhuni sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân orèng lakè' tè-ngatè. Jhâ' kor pas orèng lakè' pas man-manyaman karapa dhibi', dhâggi' sakejjhâ' tellak, sakejjhâ' tellak, sakejjhâ' tellak. Dâpa' ka tellak tello' dhâggi' kasta, ta' bisa abâli polè sè lakè' ka sè binè' terkecuali sè binè' ghellâ' èrasaè orèng laèn. Jhâ' polè binè èrasaè orèng. Nasè' bhâi èkaduwâi. Hah? Macem ta' tarèma macem bâdâ rèng ngampong. Binè pas èampong orèng laèn nèka. La panèka mon takadhung dhân kaulâ bân panjhennengngan, ponapa ghellâ' kalèro, moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem ajhâlânnaghi kalowarga. Maka, ngastètè antarana orèng lakè' bân orèng binè' ka'ènto sadhâjâ andi' tanggung jawab è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, dhân kaulâ bân panjhennengngan mangkèn atan-mantan lastarèna tellasan, ta' ènggi? Tellasan marè asapora kabbhi. Bulân Ramadan ta' ènggi ampon apasa kabbhi. Amin, Allahumma. Èparèngè sehat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalowar dhâri Ramadan, mandhâr èsapora bi' Allah. Karna dhân kaulâ bân panjhennengngan èmodâ dhâbuwân. Tapè tellasan panèka bânnè pas, tellasan panèka mètorot sabâgiyân ulama, al-idu panèka idain. Hari raya panèka duwâ', salaènna Jum'at bân rè-saarèna. Sabâgiyân ulama adhâbu tello'. Ponapa ghellâ'? Tellasan pètra, tellasan kurban, arè Jum'at. Dhâddhi, neng arè Jum'at ka'ènto dhân kaulâ bân panjhennengngan jhughân Id, parayaan apangghiyâna orèng Islam sè bârâ', sè tèmor, sè lao', sè dâjâ neng sèttong masjid, tamaso' Id. La panèka tellasan pètra, dhân kaulâ bân panjhennengngan sè Jhâbâ toron, sè Bandung toron, akompol, arasapora kabbhi, mandhâr èsapora sareng Allah. Karna dhân kaulâ bân panjhennengngan manabi andi' haqqul adami, ka'ènto lebbi malarat ètèmbhâng hak-hak dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa ghellâ' mon nyo'on sapora, mon sampè' ta' èsapora. Karna mon Allah Subhanahu wa Ta'ala asapora, cokop syarat dhân kaulâ bân panjhennengngan. "Innallaha ghafurur rahim. Inna rahmati ghalabat ghadabi," dhâbuna Allah Subhanahu, neng sèttongnga dhâbuwân, "Sabaqat ghadabi." Tang rahmat, tang kabellâsan rèya aghâlluwin dhâri tang bhâbhândhun, dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amennangè dhâri tang bhâbhândhun, dhâbuna Allah. Dhâddhi, dhân kaulâ bân panjhennengngan kadhi ponapa bisaos rajâna dhusa, tettep dhân kaulâ bân panjhennengngan abâli dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, atobhât, jhâ' potos asa. Pangaporana Allah Ta'ala ka'ènto lowas, laèn bân pangaporana manossa. Maka dhân kaulâ bân panjhennengngan ketika andi' sala dâ' bhâlâ tatangghâ, panèka dhân kaulâ bân panjhennengngan dhuli nyo'on sapora. Nyakè'è bhâlâ tatangghâ panèka, tarètan, dhâbuna ulama, padâ bân mako ka tembok. Ha, nèka rèpot mon manossa nè. Padâ bân mako ka tembok. Ketika sampèyan mako ka tembok, tembok alobâng, bi' panjhennengngan panèka pako ghellâ' ècabut polè, sanaos ètambhâlâ bi' panjhennengngan, tettep bâdâ lampetta ponapa ghellâ', lampetta pakowan. Artèna èkorèk sakonè', loka polè ghellâ' kassa'. Èka. Dhâddhi artèna panjhennengngan makè meskipun tatangghâ panèka nyapora, mon bisa dhân kaulâ bân panjhennengngan jhâ' sampè' nyakè'è tatangghâ, aso-moso bân tatangghâ, ajhâ'. Panèka dhân kaulâ bân panjhennengngan meskipun tatangghâ nyapora, jhâ' sakènga andi' masalah kassa', odi' polè, sakè' polè kassa'. Maka dhân kaulâ bân panjhennengngan ngastètè. Poko' atobhât dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, cokop syarat. Taubatan nasuha dhân kaulâ bân panjhennengngan kasta ajhânjhi ta' abâli polè dâ' kalakowan dhusa. Salama ta' syirik dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, èsapora manabi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. La, manossa panèka sampon bâk rèpot, tarètan. Lakè ka binè, binè ka lakè, ana' ka rèng seppo. Nèka kowèris su'ul khotimah. Panèka andi' dhusa ka rèng seppo. Bâdâ hadis, mon ghi' ta' mabhunga, Èkaandi' ana' panèka dâ' orèng seppo, maso' dâ' bulân Ramadan, kalowar dâri bulân Ramadan, ghi' ta' èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka tamaso' raghima anfu rajulin, tamaso' èlong orèng sè talpa' tana, èna, apes, cè' rogina dhâbuna Rasulullah, ketika dhân kaulâ bân panjhennengngan maso' dâ' bulân Ramadan, kalowar dâri bulân Ramadan, ta' abhâkta pangaporana Allah. Karna ponapa? Neng bulân Ramadan panèka Allah Ta'ala panèka ampon aparèng luar biasa, tarètan. Maka nèka sokkorè. Dhân kaulâ bân panjhennengngan, jhâ' sakènga ta' onèng dhân kaulâ bân panjhennengngan bulân Ramadan panèka kadhi ponapa pangaporana Allah, ghânjhârân dâri Allah. "Latamannau an takuna sanatu kullaha ka'ènto Ramadan." Jhâ' sakèng onèng dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'ènto, ponapa ghellâ' kalebbiyân neng bulân Ramadan panèka, yakti dhân kaulâ bân panjhennengngan panèka nyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sadhâjâna ponapa taon panèka, sadhâjâna bulân è dâlem sataon nyo'on padhâddhi bulân Ramadan. Nèka. Jhâ' sakèng onèng, kèng ta' onèng dhân kaulâ bân panjhennengngan, kèng karo onèng sè la para, sè sengka'a, polana ta' ako-lako. Nèka. Dhâddhi, macem pas cè' berrâ' Ramadan panèka. Bahkan, ponapa jhâ' sakèng onèng dhân kaulâ bân panjhennengngan panèka nangès ètinggal bulân Ramadan panèka, tarètan. Neng bulân Ramadan panèka bakatis samawati wal ard. Nangès langngè' bân bhumè. Kanjeng Ghustè Rasulullah molar. Mon dhân kaulâ bân panjhennengngan pas ta' nangès sakalè. Pas bhunga kapan ngadhebbhi tellasèn. Nèka. Ponapa dhâbuna ulama? Dhâbuna ulama panèka tadâ' laisal id. Tadâ' sè anyama id, Idul Fitri, Idul Adha, parayaan panèka. Èkaandi' orèng ponapa ghellâ'? Liman labisal jadid, èkaandi' orèng sè akalambhiyân anyar bânnè. Bânnè kapan ponapa ghellâ', kapan tellasèn, pakoto akalambhiyân anyar, bhunten. Polana sè dhâggi' akalambhiyân anyar, molaè dâri sabellun pasa ampon lè'-kalè'na kaadâ' mon nè'-binè'an panèka, dhâng-kadhâng mon nè'-binè'an nèka tadâ', èghi essa. Nèka lè'-kalè'na kaadâ' kalambhina apa dhâggi', sakèrana ponapa ghellâ' cocok bân ana'na, sakèrana setel bân lakèna. Ampon lè'-kalè'na kaadâ' satellasan, satellasanna, padahal ka Ramadan ghi' ta' maso'. Nèka, dhâbuna ulama panèka, "Laisal id liman labisal jadid." Tadâ' sè anyama id jârèya èkaandi' orèng sè akalambhiyân anyar. "Innamal id liman ta'atuhu tazid." Saongghuna sè anyama id kowa abâli dâ' fitrah, abâli dâ' soccè, otabâ dâ' abâli Idul Fitri, abâli dâ' abhuka. Panèka, ponapa ghellâ' sè èmaksod id kowa? Dhân kaulâ bân panjhennengngan liman ta'atuhu tazid, èkaandi' orèng kalakowan ta'at dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, taqwana dâ' Allah, ibadana dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala atamba. Dhâddhi, sala sèttong dhân kaulâ bân panjhennengngan dhâbuna ulama dâri kalakowan bulân Ramadan, katarèmana kalakowan ibadah sè sonnat sè wajib, dâ' remma, olatè saamponna kalowar dâri bulân Ramadan, mon tamba bhâghus, insyaallah. Ponapa kalakowan ibadah neng bulân Ramadan bânnya' katarèmana dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Padâ bân orèng hajji, tarètan. Dâ' remma alamat hajji mabrur panèka sala sèttong alamat, alamat belum tentu pas. Namong alamat panèka bânnya'an bhendher. Meskipun ta' tanto pas 100% bhendher. Ponapa è antarana saamponna dâteng dâri Mekkah, hajji kènto kalakowan lebbi bhâghus ètèmbhâng sabellum haj. Padâ bân kalowar dâri bulân Ramadan, mangkèn panèka lebbi bhâghus ètèmbhâng kalakowan sabulân Ramadan. Panèka alamat dhân kaulâ bân panjhennengngan kalakowan neng bulân Ramadan èkatarèma dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. "Laisal id liman tajammala bil libas war rukub." Tadâ' sè anyama id rèya èkaandi' orèng sè ngangghuy ponapa ghellâ' angghuyan-angghuyan bhâghus, angghuyan-angghuyan larang, merek rèya, merek rèya, war rukub bân tompa'an. Mobil sè merek rèya, sepeda motor Ninja, ngono ghi. Nèka. Bânnè jârèya sè anyama id pas ghibâ ka bârâ' ka tèmor ka pantellasan, ghi bânnè jârèya parayaan jârèya. Sè èkoca' parayaan kowa, "Liman ghufirat lahud dzunub," èkaandi' orèng ponapa ghellâ' sè èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhusa-dhusana ketika maso' dâ' bulân Ramadan bân kalowar dâri bulân Ramadan èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajiyâ orèng sè andi' tellasan ongghu. Amin, Allahumma. Mon ghi' ta' èsapora dhân kaulâ bân panjhennengngan dhusa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Lha nèka bânnè ib dân kaulâ bân panjhennengngan, tarètan. Ib, ib, ba, celah. Bânnè ib dân kaulâ bân panjhennengngan. Maka ketika abhânta tellasan, adhâbu dâ' ponapa ghellâ' enga' dâ' dhâbuna ulama, "Al-idu idain," tellasan duwâ', pètra bân kurban, ètambâi kalabân tellasan ponapa ghellâ'. Sabâgiyân ulama adhâbu, ponapa ghellâ', tello'. È antarana ponapa ghellâ' Jum'at. Jhughân dhâbuna sabâgiyân ulama panèka id èkaandi' dân kaulâ bân panjhennengngan orèng mukmin asokkor ka Allah. Bisa jadi kènto tiap arè, tiap malem dân kaulâ bân panjhennengngan bisa ponapa ghellâ' andi' parayaan. Id. Dâ' remma, ketika dân kaulâ bân panjhennengngan è dâlem saarè samalem 24 jam bisa menghindar dâri kalakowan maksiat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, kènto termasuk id sè patut dirayakan èkaandi' dân kaulâ bân panjhennengngan asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna saarè samalem ampon bisa terbebas dâri kalakowan maksiat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna kadhi ponapa? Saarè samalem saos dân kaulâ bân panjhennengngan cè' rèpotta sè pas menghindar dâri kalakowan ta' pokro panèka, tarètan. Bisa jadi è dâlem roma, bisa jadi è jhâlân, bisa jadi ketika nompa' kendaraan, bisa jadi ketika tabân-tabân tatangghâ, colo' arasanan kopèng, colo' neng-enneng meskipun ta' arasanan kopèng ngèdingngaghi. Kopèng ta' ngèdingngaghi arasanan, colo' ta' ca'-ngoca', mata maksiat. Lha, panèka. Dhâddhi, è dâlem saarè samalem kènto dhâbuna ulama dân kaulâ bân panjhennengngan bisa bebas kalabân kalakowan maksiat dâ' Allah, panèka ampon id, parayaan èkaandi' dân kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma. Mandhâr moghâ dân kaulâ bân panjhennengngan ta' kèng namong bisa parayaan sataon du kalè, otabâ ètambâi Jum'adhân dhâddhi tello kalè, dân kaulâ bân panjhennengngan tapè bisa tiap arè abâdâ'aghi parayaan èkaandi' abâ' dhibi' asokkor ka Allah, bisa menghindar dâri kalakowan maksiat. Amin, Allahumma. Pas jhâ' kalèp dân kaulâ bân panjhennengngan noro'aghi neng bulân Ramadan, dâri bulân Ramadan panèka kalabân pasa nem arè. "Man shoma Ramadan wa atba'ahu bi sittin min Syawal, fa ka'annama shoma dahr," dhâbuna Rasulullah. Kènto, hadis kènto bânnya' lafalla tentang ponapa ghellâ' apasa neng bulân Syawal, nem arè. Apasa neng bulân Syawal nem arè panèka dân kaulâ bân panjhennengngan, tarètan, ponapa fungsina? Setiap kalakowan-kalakowan sonnat, nèka, kèngaè bi' dân kaulâ bân panjhennengngan, setiap kalakowan-kalakowan sonnat, nya'-bânnya'na kalakowan sonnat dân kaulâ bân panjhennengngan sè angèrèngè kalabân kalakowan sè èadâ', panèka kaangghuy nyampornaaghi kalakowan sè sebellumma. Sonnat sholat rawatib. Nah, nèka. Sonnat rawatib èkaandi' sholat fardhu. Sebelum dhuhur, samarèna dhuhur, sebelum asar, marèna maghrib, ba'da isya, sebelum sobbhu. Lha tèka, kènto dân kaulâ bân panjhennengngan fungsina ponapa? Kaangghuy notobhi kakorangan. Dhâng-kadhâng atè ta' tuma'nina, atè ta' tremtem dâ' Allah. Bânnè kèng karo bhâdhân tos ta' tuma'nina, atè ta' tremtem dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' sakinah, ta' tremtem dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngadhep dâ' Allah abhâjâng, tapè pèkkèran bâdâ man-kèman. Dhâng-kadhâng dâri kalakowan, dhâng-kadhâng dâri rukun. Lha, panèka dân kaulâ bân panjhennengngan kènto totobhi kalabân ponapa kalakowan padâ bân fungsina dân kaulâ bân panjhennengngan apasa nem arè neng bulân Syawal. Panèka bisa notobhi dân kaulâ bân panjhennengngan kalakowan sè korang samporna neng bulân Ramadan. Amin, Allahumma. Ponapa polè sareng Rasulullah èdhâbui, "Fa ka'annama shoma dahr." Atha-kantha dân kaulâ bân panjhennengngan apasa sataon bhenteng neng nem arè. Nèka ghânjhârânna dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâri dimma? Jhâ' pasa sabulân bhâi lèngè' parèngan dân kaulâ bân panjhennengngan laparra, sengkana, ghedhurra. Nèka nem arè saos neng bulân Syawal, kaangghuy noro'è neng bulân Ramadan, panèka padâ dân kaulâ bân panjhennengngan atha-kantha apasa sataon dhâbuna Rasulullah. Maka kè'èmanè mon tadâ' alangan dân kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma. Pas nem arè panèka neng bulân Syawal, ta' kodhu tangghâl 2 bâri' nèka, tarètan. Ta' kodhu aurut, bhunten. 2, 3, 4, 5, sampè' dhâggi' dâpa' ka tellasan topa'. Bânnè, bhunten. Pokok panjhennengngan apasa nem arè bilâ saos, pokok madâma panjhennengngan panèka bâdâ è dâlem bulân Syawal. Mangkèn lagghu apasa. Dumalem karna bâdâ mantan, panjhennengngan jhâ' apasa. Lagghu dumalem, 30 malem polè ghi' apasa. Sampè' ghenna' sanapa? Nem arè. La panèka, athakan dhân kaulâ bân panjhennengngan apasa sataon, sèttong. Mon orèng andi' otang neng bulân Ramadan, èsaorè neng bulân Syawal, ghi' ènto ngollè, ponapa ghellâ' kalakowan duwâ'? Ghânjhârân pasa Syawal, jhughân ngodâ'â bhâjâng, ponapa ghellâ'? Pasa neng bulân Ramadan. Èkandi' rèng lakè', èkandi' rèng binè'. Panèka hasèl duwâ'. Pas dhân kaulâ bân panjhennengngan, saamponna hasèl duwâ', èsabâ' dâ' Sennèn Kemmès ompama. Sennèn apasa, Kemmès apa? Ollè ghânjhârân tello', laèn polè. Ollè ghânjhârân sabâb apasa Sennèn Kemmès. Nèka ghunana èlmo, tarètan. Amin, Allahumma. Jhâ' sakèngnga kita bi' Allah Ta'ala ta' èparèng èlmo, kan ta' bisa pas bisa marèncè nga' nèka. Nèka ghunana èlmo. Kalabân bâdâna èlmo dhân kaulâ bân panjhennengngan semma' dâ' pangajiân bisa marèncè. Jhâ' sakèng ta' onèng èlmo, sampè' ètanya'aghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la?" Dhâbuwâghi Muhammad, apa padâ orèng tao bân ta' tao? Ta' padâ, tarètan. Maka kènto dhân kaulâ bân panjhennengngan èpakon bi' Rasulullah noro' èpasa neng bulân Syawal, nem arè, atha-kantha pasa sataon, pas èpateppa' dhân kaulâ bân panjhennengngan dâ' ngodâ'â pasa neng bulân Ramadan. Saamponna panèka èpateppa' neng Sennèn, ollè ghânjhârân ponapa ghellâ' pasa polè Sennèn, pas èpateppa' bi' dhân kaulâ bân panjhennengngan teppa' ka ayyamil bid. Hah? Dina potè, dina tèra' dhân kaulâ bân panjhennengngan 13, 14, 15. Lah nèka, ollè ghânjhârân laèn polè dhân kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma. Luar biasa, tarètan. Maka dhân kaulâ bân panjhennengngan asokkor dâ' Allah, padhâddhi ommat Rasulullah, jhâ' kalèt dhân kaulâ bân panjhennengngan nèmbâ èlmo, nèmbâ èlmo. Maka kalabân èlmo dhân kaulâ bân panjhennengngan, orèng sè ta' andi' èlmo, bi' Allah Ta'ala matalan èparèng ghânjhârân sèttong. Sabâb andi' èlmo panjhennengngan panèka bisa dhâddhi 10 dâri parkara sèttong sè padâ. Sabâb lebbi onèng, sabâb lebbi ngartè. Nah, nèka. Maka, jhâ' kalèp pangajhi ana' poto dhân kaulâ bân panjhennengngan malè andi', amin, Allahumma. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Nèka mandhâr bisa apasa tèngghi kaulâ bân panjhennengngan neng bulân Syawal. Tinggal makè to'-malto', poko' dhâggi' ghenna' ma-nem arè. Èpateppa' kaghi' buru ka Sennèn bân Kemmès, ghânjhârân laèn polè. Èteppa' ka dina potè, laèn polè. Maka para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, è dhâlem atan-mantan, abâli ka tan-mantan, dhân kaulâ bân panjhennengngan ngapolong sè binè' bân sè lakè' kalabân bhâghus. Jhughân ketika apolong bân sè binè', salaèn atè ghellâ' ikhlas karna Allah Subhanahu wa Ta'ala, apolong bân sè binè' jhâ' kalèp. Ca'èpon kètab Qurratul Uyun dhân kaulâ bân panjhennengngan, jhâ' kalèp maos du'a. Bahkan sabellum du'a dhân kaulâ bân panjhennengngan, mon sè binè' panèka ta' dâteng hèdhâ, nèka ajhâk bi' panjhennengngan panèka asholat sonnat duwâ' raka'at mutlak. Sampèyan dhâddhi imam sè lakè', sè binè' makmum. Saamponna panèka, saamponna, neng raka'at partama panjhennengngan maos Qul ya ayyuhal kafirun. Raka'at sè nomer duwâ' maos sorat Al-Ikhlas. Qul hu. Pas saamponna panèka panjhennengngan panèka adu'a nyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi ta' kalèp. Panèka dhân kaulâ kèng sè apal panèka neng Qurratul Uyun, bâdâ sè laèn, bâdâ sè padâ, bâdâ sè laèn. Manabi ta' kalèp, "Allahumma barik li fi ahli wa barik li ahli fiyya. Allahumma rzuqni minhum warzuqhum minni. Allahumma ajma' bainana ma jama'ta fi khairin wa farriq bainana idza farraqta ila khairin." Nèka. Nyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi' enga', alhamdulillah, ghi' enga'. Saamponna panèka, sampèyan panèka apa abâlik, sè lakè' abâlik, negghu' bun-embunna sè binè'. Nah, nèka. Negghu' bun-embunna sè binè', pas nyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaih, wa a'udzubika min syarriha wa syarri ma jabaltaha alaih." Insyaallah, ghellâ' mola kan orèng binè' dhâsar sholehah, bi' Allah Ta'ala ètamba bhâghus. Amin, Allahumma. Mon sabellunna orèng binè' nèka cengkal mokong, andi' sèfat mokong cengkal, la nèka insyaallah bi' Allah Ta'ala èdhâddhi orèng binè' sè ro'-toro'. Amin, Allahumma. Bahkan dhâbuna ulama, du'a panèka bânnè kèng karo majerrop untuk rèng binè'. Manabi panjhennengngan panèka andi' hèwan ghâlâk, èmaosè panèka jhârân ghâlâk otabâ sapè ghâlâk, bi' panjhennengngan maosè nèka, insyaallah notot ketthèghân. Amin, Allahumma amin. Nèka, dhâddhi nyo'on jhâu bi' Allah Ta'ala dhâri ponapa ghellâ' kajhubâ'na sè binè'. Nah, nèka. Insyaallah bi' Allah Ta'ala. Sedangkan orèng binè' ghellâ' bilâ ampon bhâghus. Nah, orèng bhâghus, beccè', apa-napa ghellâ' rajâ arebbhân, èkaandi' dhân kaulâ bân panjhennengngan ngasèllaghi ghellâ' li baqa'in nasl, ana' poto sè bhâghus, napa ghellâ'? Manabi orèng binè' bhâghus, insyaallah ngasèllaghi katoronan sè bhâghus. Amin, Allahumma amin. Laèn, apa-napa ghellâ', mon bisa dua-duanya kodhu bhâghus. Karena ponapa erat kaitannya, ponapa ghellâ', orèng ana' poto panèka bhâghus ana' poto, erat kaitannya bân bhâghus orèng seppo duwâ'. Terutama embu', tarètan. Terutama embu'. Fir'aun ngako pangèran, bânnè kèng karo bejjhât ngako pangèran, tèngghi. Tapè rajina Siti Asiah, orèng bhâghus, solehah. Ponapa? Pottra sè èobu Fir'aun dhâddhi nabbhi, Nabiyullah Musa. Amin, Allahumma. Polè, nabbhi sapa polè, jâ? Nabbhi Nuh, tèngghi. Nabbhi Nuh. Nabbhi Nuh panèka mon dhâri sè lakè', Nabbhi Nuh. Nabbhi Nuh nèka nabbhi, orèng bhâghus, ngajhâk kabhâghusân. Tapè rajina Nabbhi Nuh panèka ingkar ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingkar ka Nabbhi Nuh. Ana'na jhughân ponapa ta' salamet. Maka dhân kaulâ bân panjhennengngan, tarètan, erat kaitannya kalabân bhâghus ana' poto kalabân orèng seppo duwâ' bhâghus, terutama embu'. Amin, Allahumma amin. Nèka. Maka ketika saamponna nyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala apolong tèdung, panèka ghellâ' ca'èpon syarè'at dhân kaulâ bân panjhennengngan jhâ' pas moro sèklak sè binè', tarètan. Jhâ' pas moro tempas sèklak pas èkala' lo-parlona tho' ompama. Hah? Jhâ' kala' lo-parlona tho'. Bahkan dhâbuna kètab panèka, mon lakar orèng binè' ghellâ' lakar la dhâddhi binèna halal èkaandi' sampèyan, saporana ta' bhânta rusu. Nèka tamaso' orèng lakè' ghendheng ketika sè binè' panèka ta' èbângka. La bâca kètabbhâ, jâ. Qurratul Uyun. Ko ta' adâ' iyâ katerranganna. Tamaso' orèng lakè' ghendheng ketika ponapa ghellâ', mon lakar dhâddhi binèna panèka essa, orèng binè' panèka ta' èbângkangè. Kèng bânnè pas ta' èbângkangè, pas èbângkangè ellos, pas ghi' èjhelling, pas èsenter bi' sampèyan, tarètan. Dhâggi' pas èsarè bân to-kotona, jhâ' ta' ollè. Kanjeng Ghustè panèka manondhu' dâ' salèrana, manondhu' dâ' ponapa, dâ' panèngella ketika apolong sareng rajina Rasulullah. Artèna manondhu' kowa, bânnè pas ling-jhellingan, pas èsarè kabbhi, kemma dhâggi' sè bâdâ tèk-trètèng, kemma sè bâdâ panona, kemma sè bâdâ tèn-lalang, enten. Dhâggi' korang jelas, pas lagi senter bi' sampèyan. Ajjhâ', èbângkangè kowa kèng lakar kaangghuy menampakkan ponapa? Kaladzatan, kanikmatan dâri Allah bahwa ghi' sè tadâ' panghalang halal sadhâjâ èkaandi' dhân kaulâ bân panjhennengngan. Artèna èbângkangè kabbhi, bânnè pas abângkang kabbhi pas asapo'an, tarètan. Asapo'an. Amin, Allahumma amin. Sapo' sèttong kaduwâi. Kèng sènga', mon rambing sèttong jhâ' kaduwâi, lap-ellap sèttong jhâ' kaduwâi, marèna dâri sè lakè' pas ka sè binè', otabâ sabhâligghâ jhâ'. Nèka èkawaris apèsa. Èkawaris ghellâ' ponapa ghellâ'? Sè lakè' bân sè binè' nèka atokaran. Sattangan sèttong, sattangan sèttong, lap-ellap sèttong. Mon tisu, kan bânnya' tisu. Kan bisa laèn. Nèka sattangan ompama rambing sampèyan, ta' nemmo rambing polè. Pakapan marè, marè, marè. Nèkanè hajhât ka sè binè', marè èllappaghi ka sè lakè', pas èllappaghi sajjhâ', otabâ sabhâligghâ jhâ'. Nèka èkawaris asapèsa kaduwâna panèka. Jhughân ca'na kètab panèka dhân kaulâ bân panjhennengngan jhâ' sampè' nyèyom panèngal, otabâ è antarana mata duwâ' nè, jhâ' cèyom, hi, laèn bân kennèng bânnè, è antarana mata duwâ' nè, otabâ matana, otabâ matana duwâ'. Nèka, èkawaris bâji' sè binè' ka sè lakè', di-budina. Akhèrra dhâggi' atellaghi di-budina. Tako' èkawaris, kèng èkawaris. Manabi Allah Ta'ala èpasalamet, alhamdulillah. Kèng coma kalakowan-kalakowan sè ta' parjhughâ panèka jhâ' kalako. Nah, dhâddhi, mon ro' film bâdâ, film India pas èciom matana, jhâ' tèntè rèng India ghi, sabânnya' rèng Hindu ghi, sa. Nyiom mata kata-kata cè' mesrana, bânnè mesra, bânnè èkandi' kita, bânnè èkabâlis asapèsa. Pas nyo'on panjhennengngan dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika apolong tèdung salakè' bân sabinè, salastarè napa-napa ghellâ', ata-bhânta, ata-bhânta ghâllu, rayu sabinè. Abhânta bhâreng-bhâreng sè senneng. Ghu'-tegghu' tanang. Nèka sonnadda. Bânnè pas moro sèklak, pas èkala' lo-parlona, èkala' kennengnga kalobâng ètto' jhâ' mongghuwâ. Wala tè' bângkangè laènna. Lah nèka termasuk kan ghudung èkowa. Pas berangkat sampèyan, bâ' kapan marè sampèyan pas moro ècabut sè lar-kellèr ajhâ'. Nèka bâdâ carètana Sayyidil Walid. Dhâddhi, orèng lakè binè panèka karokibis safinah, padâ bân orèng nompa' Dâ' remma orèng nompa' parao, tarètan. Mon sabinè aghuwâr ka bârâ', salakè' noro'aghi ka tèmor, sabinè noro'aghi ka, mon para' dâpa'a ka tèmbhângan, asamajâ'ân, "Lè', para' dâpa'a." "Iyâ, Ka', mon dâpa' kakè engko' toron, kakè toron." Lè, asamajâ'ân kèya makè è dâlem ponapa ghellâ' kalakowan, "Lè', engko' para' dâpa'a, para' inzala, para' kalowar, Lè'." "Iyâ, Ka', mayu abhâreng." Lah nèka nyaman ta' nyaman? Nyaman. Jhâ' pas moro ngala' karep dhibi', dhâbuna Abah. Bâdâ orèng panèka, kapan salakè' panèka kè' cèthak entar ka sabinè, la èkala' lo-parlo ètto', kapan marè ècabut sè lar-kellèrra, pas tèdung ngallè ka langghârra koca'na. Jhâ' ètabâng bi' sabinè sampè' ka langghârra, tarètan. Kakè pas ngala' nyaman karep dhibi', kakè marè kè' cèthak, engko' ghi' pagghun teng-katengghân, wah. Dhâddhi, nèka kodhu bâdâ remma, kodhu artèna, kodhu bâdâ kasinambungan antarana orèng lakè' bân jhâ' ngala' karep dhibi'. Amin, Allahumma. Adu'a ka Allah. Karna ghellâ' maksudul a'zam dân kaulâ bânnè kèng karo nyarè neng-sennengngan malolo, tarètan. Terro cap-cap sè ghâgghâr dâ' ana' poto, terro dhâddhi na' poto sè soleh, solehah. Amin, Allahumma. Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana. Nyo'on jhâu dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri ghudhâna sètan. Mandhâr èpajhâuwâghi, ya Allah. Allahumma jannibna syaitan, mandhâr ajhâuwâghi ajunan Tuhan, dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Asyaitan dâ' sètan. Wa jannibi syaitan ma razaqtana, bân ajhâuwâghi sètan dâ' bhârâng ponapa ghellâ' bhâdhân kaulâ sè èparèngè rejhekkè sareng ajunan Tuhan, ya Allah. Jhâuwâghi dâri binèna, dâri kalagghâdhân ponapa ghellâ' ama'-jima' bân sabinè, jhâuwâghi. Kan mon ta' mos bismillah dân kaulâ bân panjhennengngan èkawaris èampongè sè Kèng ta' osa terrossaghi, "Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah." Ta' osa. Ngghi, cokop bismillah. Mon lakar lanjhâng ghâllu ghellâ', cokop bismillah. Bismillah. Laksana'aghi. Mon bisa ghellâ', "Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana." Dhâddhi sè cap-cap sè ghâgghâr ka rahimma binè dân kaulâ bân panjhennengngan, insyaallah dhâddhi na' poto sè barokah. Amin, Allahumma. Nah, mon pas èampongè sètan, tako' tan-sètanan ghu-lagghu, naudzubillah. La saamponna panèka, ketika rèng binè' panèka ampon hamil, jhâ' ghâmpang rèng binè' panèka dhing-ngèdhingngaghi ponapa-ponapa bhârâng sè èbhendhunè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ta' dhâpor, kalakowan-kalakowan ta' dhâpor, baik pandangan otabâ pendengaran. Kenapa-napa, rèng binè' panèka padâ bân syutingan, nè. Nah, nèng sè nyuting mangkèn. È dâlem syutingan nèka bâdâ kaset. Otabâ sè ten-bhunten è dâlem syutingan panèka bâdâ flash disk, bâdâ disk kaangghuy nyimpen memori. Padâ bân orèng binè' sè ketika ngandung, orèng binè' panèka mènangka syutinganna. Flash disk è dâlem ponapa ghellâ' syutingan mènangka bhâji', bhâji'. Segghut mèrengngaghi bân ngolatè bhârâng-bhârâng bhâghus, insyaallah nyerrep dâ' na' poto. Jhâ' rèng sè èkèdingngaghi goyang dombret ru bân Cinta Semalam. La kapas, kapan war-kalowar ana' pas lebur karaoke ètto' ka bârâ' ka tèmor, èngghi? Èngghi nèka. La nèka dân kaulâ bân panjhennengngan panèka ngastètè dâ' hal kènto. Jhughân abâli ka dhâbuna Sayyid Ahmad bin Hasan Al-Attas ghellâ', ghâmpang kasosobhân è antarana ponapa mantan lakè sè nomer duwâ', ana' sè ghi' bhuru èlahèrraghi, ana' bhâji' sè ghi' bhuru èlahèr. La nèka. Dân kaulâ bân panjhennengngan ana' bhâji' sè ghi' bhuru èlahèrraghi, jhâ' kalèp adâni dâri kopèng sè kangan, komatè kopèng sè nyamaè kalabân kèkaèn. Amin, Allahumma. La panèka dhân kaulâ bân panjhennengngan na' poto jhâ' sebbhuddhinaghi, rop-sorop arè maosaghi ponapa ayat kursi, ayat-ayat Al-Qur'an. Nèka malè ta' kasosobhân. Samponna panèka, dhân kaulâ bân panjhennengngan mon bisa, sebelum omor 7 arè otabâ 7 arè otabâ 40 arè, pokok ghi' bâji', panèka maosaghi dhân kènto dhân kaulâ ollè ijazah dhâri almarhum Kiai As'adur Rafiq. Kiai As'adur Rafiq kènto ollè ijazah, sajhâlân ijazah kènto, sanad ijazah, dâpa' dâ' ponapa ghellâ' Syekh Yasin bin Isa Al-Fadani. Ca'èpon manabi kènto, dhân kaulâ toman mangghi keterangan kènto dhibi', toman mangghi. Laèn ponapa, bâcana padâ, laèn carana. Maosaghi sorat Inna Anzalnahu fi Lailatul Qadr, tegghu' bun-ombunna ana'. 100. Neng riwayat laèn, laèn bâbitongan panèka, sèttèng kopèng, maosaghi sèttèng kopèng. Kènto sè kèngèng ijazah dhân kaulâ tegghu' bun-ombunan, maos sorat Inna Anzalna 100. Mon bisa teppang tèdung, sè malè trentem. Nah, nèka bi' emma', biyasana embu' ghi' nifas biyasana. Inna anzalnahu fi lailatul qadr 100. Samponna panèka, lastarè 100, panjhennengngan tutup kalabân shalawat Ibrahimiyah. Kissa sè èmaos bi' dhân kaulâ bân panjhennengngan, shalawat Ibrahimiyah, tahiyat terakhir. Dâlem shalawat pètto'. Sampè' ghân fil alamina innaka hamidum majid. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nèka. Kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina, ila akhirih. Sampè' pètto', sampè' ghân fil alamin innaka hamidum majid. Ponapa? Dhâbuna ulama fadilana. Bilâ ana' ampon èmaosaghi ghellâ' inna anzalnahu fi lailatul qadr 100, ètutup kalabân shalawat Ibrahimiyah pètto'. Jhâ' mang-mang polè ketika odi' rajâ, ana' ghellâ' arep kabhâghusânna. Amin, Allahumma. Insyaallah, insyaallah dhâddhi orèng bhâghus. Bân èraksa bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala sampè' salanjhâng omorra dhâri kalakowan zina. Amin, Allahumma. Èraksa bi' Allah Ta'ala. Nèka penting. Iyâ, mantan anyar, mantan laju. Saompama panjhennengngan mantan laju, ana' la rajâ. Kor la ghellem bhâi ana' èmaosaghi nèka, ta' napa. Innamal a'malu binniyat. Karna sampèyan lambâ' ta' ngaonèngè panèka, baru onèng mangkèn, ta' napa. Maosè ana' ketika rajâ, niyati ghi' bhâji'. Maosaghi nèka. Insyaallah bi' Allah Ta'ala ana' dhâddhi ana' sè bhâghus. Amin, Allahumma. Nèka, dhâddhi ghellâ' maosaghi, "Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana," otabâ bismillah. Pas laksana'aghi. Samponna panèka, dhân kaulâ bân panjhennengngan sampon lahir, ampon èghi' buru, èatorraghi bi' dhân kaulâ bân panjhennengngan. Maosaghi panèka, maosaghi panèka, maosaghi panèka. Jhâ' kalèp ghu-aghu pottrana panjhennengngan didik kalabân bhâghus ka tempat pendidikan. Pas sè nomer tello', ponapa? Dhâbuna Sayyid Ahmad bin Hasan Al-Attas, sè ghâmpang kasosobhân makhlok alos, è antarana panèka orèng binè' sè ghi' buru rembi'. Ana' sè ghi' buru èlahèrraghi, orèng binè' sè ghi' buru rembi'. Lah nèka ghâmpang kasosobhân makhlok alos. Ampo caram-nyapcam, pala' ngatèla'an ponapa. Maka ketika rèng binè' hamil, jhâ' dinaghi man ka'-kamman bi' sampèyan. Rèng lakè', jhâ' dinaghi man ka'-kamman, nèser. Kèsa rèng binè' nèka berrâ'. Berrâ' rèng binè' panèka. Ya Allah Ta'ala, rèng binè' panèka èberri' kakorangan, tapè èberri' keistimewaan sè ta' bisa èkalako bi' rèng lakè'. Pasabbhâr. Sè lakè' sè binè' padâ pasabbhâr. Rèng lakè' mon sabbhâr ka jhubâ'na sè binè', rèng lakè' sabbhâr kerrangnga sè binè', panjhennengngan panèka alamat dhâddhi orèng lakè' waliyun. Waliyun. Terro ta' terro dhâddhi waliyullah? Waliyullah panèka bânnè pas artèna kapan ajhâlân è attas aèng pas ngambâng bânnè. Ajhâlân, bisa ajhâlân bâng-abângan bânnè, ta' mastè panèka, panèka bisa jadi karomah. Waliyullah kowa orèng sè ngaandi' pangalebur kacintaanna Allah. Kadhi ponapa sè terjadi dâ' Sayyidina Umar bin Khattab? Sè terjadi dâ' ponapa ghellâ'? Dâ' Sayyid Ahmad Ar-Rifai, ha? Sè terjadi dâ' Sayyid, apa napa ghellâ'? Sayyid Syekh Abdurrahman Bajal Haban. Bi' Allah Ta'ala panèka èangkat dhâddhi wali sabâb napa? Sabbhârrâ ngadhebbhi kerrèngnga sedhi. Dhâddhi mon bâdâ orèng ghâlisân, orèng ghâlisân kaya. Orèng ghâlisân sè binè' kerrèng sabbhâr, la nèka tamoyya bi' sampèyan nèka orèng lakè' walina Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Oke. Dhâddhi mon sè binè' panèka ghighirân ka sampèyan, sampèyan pasabbhâr ghi. Èngghi. Adhu, jhâ' rèng mon ghâlisân tinggal makè, ghulâ nyarè kawaliyân jhâ' jhâlân laèn bhâi. Mon èghighiri tok bi' rèng binè', ghulâ ghi' pas rèng-kerrèngan ghulâ nèka. Nèka, abâ tinggal jhâ' kajâ. Bânnya' kawaliyân dâri Allah Ta'ala nèka jhâlânna bânnya', tarètan. Nèka tèngghi. Nèka, ghulâ bân sampèyan. Ponapa ghellâ' Sayyid Abdurrahman Bajalahabân. Panèka è zamanna ponapa ghellâ' Sayyidina Umar bin Khattab panèka bâdâ cè'pon orèng mamadhulâ dâ' Sayyidina Umar bin Khattab tentang rumah tanggana, binèna cè' kerrèngnga. Kapan matora ka Sayyidina Umar bin Khattab, karena Sayyidina Umar bin Khattab khalifah. Samponna panèka, dâpa' ka dâlemma Sayyidina Umar bin Khattab, ghi' ta' mator, la ngèdhing ponapa ghellâ' monyèna pèrèng, monyèna alat-alat dâpor panèka ngantol kabbhi. Nah, ngantol kabbhi panèka. Rajina Sayyidina Umar bin Khattab panèka ngamok luar biasa, lebbi sara bân binèna dhibi'. Panèka Sayyidina Umar panèka mèndel ta' labân sakalè, tarètan. Abâ mon rèng ghâlisân jhâ' ghâjâ. Mungkin karo ponapa ghellâ' pèrèngnga bâsa duwâ', insyaallah makè cèthang bâsa lèma' tèngghi. Bi' sè lakè' sè èbâles. Nèka mon rèng ghâlisân. Sayyidina Umar panèka neng-enneng, tarètan. Sè ta' onèng Sayyidina Umar. Jhâ' sètan panèka ngètella' Sayyidina Umar. Jâng-bâjângnga ngètella', jâng-bâjângnga buru. Tapè ketika èdukana bi' rajina neng-enneng, tarètan. Nèka Sayyidina Umar bin Khattab. Sabâb ponapa dhâbuna? Iyâ la, pasabbhâr. Sèngko' arapa mè' pasabbhâr ka rèng binè' jârèya? Karna saongghuna rèng binè' jupaya bânnya' kalakowan sè wajib èkaandi' orèng lakè', bânnya' ètangghung orèng binè'. Pasabbhâr. Karna engko' dhân kaulâ bân panjhennengngan panèka nyarè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pola-pola ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala bâdâ neng sabbhâr ketika ngaḍebbhi kajhubâ'ân orèng binè'. Amin, Allahumma. Nèka. Bânnya'-bânnya' ghâmbhârân ḍâri ulama-ulama panèka, tarètan. Bi' Allah Ta'ala parèngè karomah, kamoljâ'ân, bi' Allah Ta'ala kawaliyân, sabâb sabbhâr ngaḍebbhi orèng binè'. Èngghi kèng coba ghighir tok orèng binè', dhâggi', Pa'. Molaè dhâddhi rèng wali, kakè, engko' ngamok kettok bhâi bi' kakè. Hah? Abâ. Èka. Dhâddhi sè binè' bân sè lakè' paḍâ sabbhâr, insyaallah bi' Allah Ta'ala ngasèllaghi katoronan soleh au solehah. Amin, Allahumma. Sè nomer empa' panèka lekkas kasosobhân makhluk anyar, orèng sè terlalu bânnya' sossana bân orèng sè terlalu bânnya' bhungana. Dhâddhi, mon sossa, panjhennengngan panèka jhâ' terlalu pas ghâbây cè' rentek ongghu. Karna sadhâjâ panèka ujian ḍâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sossa nyarè èngon, pasabbhâr. Pola-pola kèng èsapora bi' Allah Ta'ala. Sossa nyarè èngon kalowarga, pasabbhâr. Panjhennengngan segghut ghering è dhunnya, segghut sakè', segghut menderita, nyarè èngon cè' malaradhâ, nyangsara malolo, romasana sampèyan, romasana. Pasabbhâr. Pola-pola dhân kaulâ bân panjhennengngan kèngèng panyamana bi' Allah Ta'ala ghu'-lagghu' neng akhèrat. Amin, Allahumma. Ghu'-lagghu' panèka kita èhèsab dhân kaulâ bân panjhennengngan, tarètan. Bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika èhèsab, orèng ponapa ghellâ' ahlul afiyah panèka èpalaèn bân orèng ahlul musibah. Orèng sè ahli musibah, èparèng musibah, sakè' malolo bi' Allah Ta'ala neng dhunnya, malarat malolo, atè nyangsara ngennes malolo bi' ponapa ghellâ' ujian ḍâri Allah Ta'ala neng dhunnya. Panèka èpalaèn ghu'-lagghu' bân orèng sè rang-rang ujian è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpatèngghi dârâjhât sampè' orèng ahlul afiyah panèka cè' terrona cè' pon ajhennengngaghi pangkat orèng ahli musibah neng dhunnya panèka. Sakèng tèngghina bi' Allah Ta'ala. Jhughân ketika èpamalarat dhân kaulâ bân panjhennengngan bi' Allah Ta'ala è ḍâlem nyarè èngon, pasabbhâr. Pola kèng èsapora dhusa. Sabâb ponapa dhâbuna Rasulullah, "Inna minadz dzunubi dzunuban la yukaffirus shalah wala siyam, "Walal hajju walal umrah yukaffiruhal humum fi thalabil ma'isyah." Manabi ta' kalèp dhâbuna Rasulullah. Sabbhâr, pola dhân kaulâ bân panjhennengngan kènè' sapora dhusa. Sabâb è antara dhusa dhân kaulâ bân panjhennengngan bâdâ dhusa sè ta' bisa èsapora bi' Allah Ta'ala, ta' bisa ètebbhus kalabân kalakowan solat bân pasa. Ta' bisa ètebbhus bân kalakowan hajji bân umroh. Bâli' bi' Allah Ta'ala èsapora ghellâ' dhusa. Sabâb dhân kaulâ bân panjhennengngan malarat è dhâlem nyarè èngona keluarga. Amin, Allahumma. Otabâ dhân kaulâ bân panjhennengngan nyarè èngon malarat, rejekkè serret. Sementara ampon panèka ampon lo' usaha, adu'a la ta' rang-korang. Pasabbhâr. Kènto kèng bâdâ hikmah, pola kèng èpalanjhânga omor. Sabâb manossa panèka, omorra manossa, tarètan, panèka tergantung rejekkèna. Mon rejekkèna ghi' narèna ngajhi ka dhân kaulâ, ghi' bulân pasa dâ' kèbârisi. Neng kètab panèka, omorra manossa padâ bân tergantung dhâri rejekkè. Bilâ ampon tadâ' rejekkèna manossa panèka, tadâ' omorra. Amin, Allahumma. Mandhâr moghâ bi' Allah Ta'ala ghi' palanjhâng omor salamet. Amin, Allahumma. Tèmbhâng bi' Allah Ta'ala dhân kaulâ bân panjhennengngan, Allah Ta'ala ampon ngaghâli sadhâjâ. Nyo'on ka Allah Ta'ala, rejekkè bânnya'. Pas èlantor ongghu bi' Allah Ta'ala, dhân kaulâ bân panjhennengngan langsung èparèng rejekkè sekian polo juta. Sementara okoran rejekkè dhân kaulâ bân panjhennengngan è dhâlem odi' lakar sekian juta panèka. Ta' pas matè marèna panèka, ta' ènggi? La panèka dhân kaulâ bân panjhennengngan rejekkè èparèngaghi ghânè' sakonè' bi' Allah Ta'ala, insyaallah bâdâ hikmana kènè' palanjhâng omor, pola è dhâlem lanjhâng omor bisa nambah ibadah bân tobhât dâ' Allah. Pasabbhâr. Amin, Allahumma. Allah Ta'ala panèka, "Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Allah Ta'ala panèka onèng, bân dhân kaulâ bân panjhennengngan ta' onèng rahasiana Allah Ta'ala panèka ponapa. Maka husnudzon dâ' Allah. Jhâ' sampè' buruk sangka. Dhâddhi mandhâr moghâ dhân kaulâ bân panjhennengngan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kalowar dhâri bulân pasa, kènto dhân kaulâ bân panjhennengngan è dhâlem kabâdâ'ân sapora sareng Allah, lanjhâng omor salamet fi taatillah wa rasulih, kènto bisa apangghi kalabân bulân Ramadan li-bâliyân lanjhâng omor salamet. Amin, Allahumma. Mandhâr moghâ mantan sè kaduwâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghi judhân sè bhâghus, bhântal patè, èparèngè pottra-pottrè auladan sholihin sholihat, min ahlil khair, min ahlil ilm. Jhughân bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, na' poto èdhâddhiyâghi na' poto sè barokah, ato'at dâ' Allah, dâ' Rasulullah, ngabhâktè dâ' orèng seppo duwâ', aghuna dâ' bhângsa naghârâ, otamaèpon aghâma Islam. Amin, Allahumma. Sè terakhir, dhân kaulâ bân panjhennengngan, orèng sè terlalu bânnya' bhungana, kènto ghâmpang kasosopan makhluk alos. Jhâ' terlalu bânnya' bhunga. Bhunga bân sossa panèka sadhâjâ ujiyân dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sampè' ketika narèma bhunga panèka aromasa dhân kaulâ bân panjhennengngan èssèna sowarghâ, ko'-tako' dhân kaulâ bân panjhennengngan èuji kalabân kabhunga'an, kalabân kaghâmpangan panèka pas loppa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah. Namong saka'dinto pamator, korang langkong abdhina nyo'on pangapora kalabân agung pangapora. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pola laènna bhâi. Sèngko'. Èpakona du'a, ngèrèng. Nyo'on dâ' Allah, mandhâr moghâ kaulâ bân panjhennengngan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala mantan anyar, kong-langkong èdhâddhiyâghi judhuwân sè èkaridhoi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mantan laju jhughân mandhâr moghâ èparèng langgeng sareng Allah. Na' poto bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâddhi auladan sholihin sholihat, min ahlil khair, min ahlil ilm. Mandhâr moghâ kaulâ bân panjhennengngan sè hadir lakè' binè' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' kalowar dhâri tempat kènto terkecuali èsapora sareng Allah. Mandhâr moghâ abhâkta èlmo sè manfaat barokah. Bilâ dhân kaulâ bân panjhennengngan andi' hajat-hajat sè ghi' ta' dâpa', baik hajat kaangghuy hajji, umroh, hajat kaangghuy alaksana'aghi abângon compo', hajat kaangghuy alaksana'aghi ngobângè panèka-panèka bân nyaor otang-otang, hajat-hajat dhâri hajat min khairid dunya wal akhirah, sè ghi' ta' padâpa', sè ghi' ta' hajat, sè ghi' ta' hajat bi' Allah, mandhâr moghâ èparèngana ghâmpang kalabân partolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala bân tekka hajat kalabân salamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin shalihah wa ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa jami'i qarabatihi ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ampon cokop, ghi. Nèka kan du'a, ghi, Bu. Mandhâr husnul khatimah kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.